Nende maastikupiltide puhul on tõepoolest täpselt sama oluline see, mis seal on, kui ka see, mida seal ei ole. Nii et mõnikord on seal tunne, et see inimene on sealt just lahkunud või see inimene ei ole sinna jõudnud või seal on just midagi juhtunud. Nii et mulle tundub, et see selline teatav misantseenilikkus peaks kuuluma nii mõnegi pildi juurde. Ja kindlasti selline vastukaaluks sellele selline tohutu ajakulgemise mastaap. Seal on 7000 aastane puu, puu, mis on seisnud 7000 aastat. Seal on 500 miljoni aasta vanused mäed. Mis on selle kõige kõrval üks inimelu?